musica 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 comunque nella partita di prima sono arrivato primo nella nostra squadra ti vorrei dire musica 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 dai ma lo uccidiamo tutti vai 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 bello di terra l'affegato lasciami pene ma che cavaliere nero l'ammazza bella bella vichè l'ammazzo iiii mo bastardo ma io no l'ho ucciso oh no quanto mi sono sul cazzo quando si abbassano mastardi vabbè sono creduto da 2 metri mi sono fatto metà vita però vai vai bella mi sto giocando ho dietro dietro che è successo tutti dietro sono ho visto dai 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 io sono sopra eccomi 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 bella vieni qua vieni qua vieni qua non mi curo vengo fermo si vabbè ci sono compagni stiamo vincendo dai grazie a noi eh si muore bastardo oh quello con la mazza bella michael togli un cazzo ho dietro di qualcosa attenta che ho fatto un sacco questo dai oh ma ce li para tutti guarda quanti sono no io salgo no e dai che stava andando bene mi uccide il compagno ma dai coglioni coglioni queste ogni volta se fai il defendente verticale non fare quello orizzontale coglioni eh che cazzo mi ha tagliato il braccio ti ha fatto male eh insomma non posso più farmi la secca no e ora come farai ora non la so oh ma chi è? che vuoi? io gasp lo staccio la con la mazza chiodata cosa mi ha raggi130 la ammazzo sudere io stacca la testa arrivo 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 in soccorso aiuto Eh no, sono morto Aia, aia Dai, che Vinciamo oltre il metà punto Vinciamo questo Sì, vabbè Ma quanti sono? Sei morto come un nabbo Da dietro Da cazzo va questo? Eh, è morto Oh, qui sono, qui sono Arrivano tutti quanti Dietro di te Ma arrivo quanti sono, mica è la guerra Arrivo, arrivo Mica è il dietro, il dietro ce l'hai Lo so, lo so Aia Cazzo, il merda è questo con lo scudo Mori Vai michè, vai michè Rabba, michè Aiuto Salta Ho guardato me, sono solo lì sopra E bastardo Vieni di qua, vieni Ma intanto non colpiscono un cazzo Bella michè Bella michè Bella Aspetta, aspetta Puglia la gamba No, è caduto No Mori Ammazziamo Alla dietro Prendilo Aia, scusa Bella, bella Ma questi sono abbastanza scassi Ho detto qui sopra Ah, ma presi No Cazzo Dai, dai, dai Dai che la vinciamo Dai Cazzo, tutti contro di me ce l'hanno Amma mia Sei buono Coglione questo Ok, ti hanno ucciso Oh, ce l'ho dietro Che cazzo volete Andate a cagare Ma vaffanculo Ma vai a cagare Guerra, è guerra Oh, bella Oh, abbiamo vinto Bella Mauro Un po' bello Buono, buono Dove sei? Vieni qua, vieni qua, vieni qua Oh, primo Vieni qua Primo e sei morto Oh, ma non muori mai Ha un sacco di vita questo Un po' bello Cinema Ah Grazie a tutti.